konektar kan radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Diyos marhay na Huwebes, primera dia na kan bulanin Agosto 2024. Ano man tabian kasiributan, mahal na amang Diyos dapat enot sa gabos. Saint Jude ngunyan, so mga devotos dyan ni Saint Jude, may pagkakataon tabi na makapagpasalamat dyan sa Saint Jude Church sa Lapu-Lapu. Pasalamat kita. And padagos niya itong ipanarig sa mahal na amang Diyos. Happy birthday man sa mga nagbe-birthday. Tingog kan banwaan na po ini. Minaimbitar sarabay-sabay kita sagkod alas 10 ta Huwebes ngunyan. Kada Huwebes baga sagkod Disyembre iyan. Kada Huwebes sando sa nakitang alas 10 ninudto. Sana po yaon ang mga taga-Legazpi, Igwa man dyan sa Albay District, Igwa man po sa Daraga, pati na po sa manlain-lain na lugares ka na Albay, Tabaco City, good morning sa Indo dyan, 1st District, sa 2nd District man, marhay na aga lalo na sa mga taga-sentro kan Legazpi, maging sentro kan Daraga Albay District, sagkod sa 3rd Distrito kan Albay. Sa gabos na probinsya man kan Bicol, lalo na dyan sa Catanduanes, good morning dyan sa Catanduanes. Ang sabi ni Gobernador Boboy Cuva, sige sana, tanganing perming mauswag ang banwaan sa Happy Island, Catanduanes. Trabaho sa nangaya kita, Papa Pio. Sabi ni Gobernador Boboy, dahil nangaya kami nagaparapatulkan kung ano-ano na sa nangayang intriga. Sige sa nangaya kita. Diyan man po sa Sorsogon, kumusta ka mo dyan? Masbate, kam sur, kam norte. Pati naman so nakaantabay sa luwas, kan Pilipinas, sa DCGB News Online. Isa inahihiling an kunyan, ang live feed, Jerome kan Olympics. Dahil kita nakakahiling kan live na laban sa Olympiada, lalo na sa kunyan sa basketball. Tiga para abangan ko sa basketball, 10 oras nin maagahon pa ding nald, duman sa One Sports Plus. Pagkatapos recorded pa. Yung live feed ang gusto tang makuha. Sa inang live feed ganyan kan Olympiada, duman sa Paris, France. May gana kita sa boxing, si Carlo Paalam. Nakalusot siya sa mga initial niyang laban. Pero so ibang boxeador niya to, day na, out na sinda, pati so nagkapirang kunyan, mga atletas tang nagsabak duman sa Olympiada. Ang gusto ta so basketball So basketball, naglaban niya ta so US of A buda yung South Sudan. Mario Joseph naman dahil ko nakakahiling. O kasabayang bilog na tropa. Ako po si Pio Fernandez. Dahil nang dako na Cheche Boretse, tabi, limitadong oras na pag-Huwebes. May report kita dyan sa luwas. Chief Jimmy Compadre, good morning. Salamat tabi tadi maray na aga sa mga parantaba. Yaw kita mo niyan digdi sampangan kan munisipyo kan Ginobatan. Sarado an tinampo palaog digdi sa sentro kan Ginobatan. Dahil anta iguanin mga aktibidad sa ngonyan na nakahilira. Actually sa ngonyan, performance ka na mga Zumba Divas tabi pade. Zumba Divas. Zumba Divas, Ginobatan. Tapos, uning sampangan ka munisipyo, so tinampo digde, pinugta ka na ki stage para sa, may concert mo niya nabanggi, kaya may traffic rerouting. Kauroon nanta si Mayor Chino, kung ano ang activity, ngunya na pagkabanggi. Mayor, good morning. Sa ibong na linya si Pio sa angkor sa DCGB. Taon nasa pagmeron si Mayor ngunya tabi pa de. Oho. Mga pertiunan leagues pati. May mga single pa Ano na naman kung padibad masala na naman? Ang hiling mi kaya ni Mayor. Puro sa baba. Sa stage kaya kami. Ano si Mayor,
may kwanda, may concert nga niya na pagkabangi. Kaya gwan in traffic rerouting. Kanayo na traffic advisory topic sa si Pading Pio po sa angkor sa DCG. Good morning po, Sir Tia. Ay, Mayor Chino, ano ang piga para hiling ni doon ni kumpadring Jimmy dyan? Kamong Mario Sep naman na. May darang labakara si Jimmy. Sabi ko, ba't masala ka ka na ito? Walang iyang buhay ito. Kamo na naman sa nakakabintahing mga lalaki ka mo. May masasala, digdig. Alang yan. Ano ang mga aktibidades na dyan tabi, Alcalde Chino? Go ahead po. Kasi bago po, nagkaigo na kaming misa Oho. para sa opening Kailing Festival. Then, ngunyan, sa opening parade. Then, at sa nabanggi po, magkakaigo pag na opening concert. Yan, opo. So, dahil dyaning trafiko mo niyan na makakaagi sa sentro kan Ginubatan, over. Sa sentro po, dahil po makakaagi. Pero igwang rerouting po. So, mga pasiring Ubilyar, makakaagi man po Giraray. Pero duman sila maagi going to Legazpi. From Legazpi, malaog man Giraray town proper. So, dahil sila maabot sa may munisipyo. Opo. No arin sagkod tabi, Alcalde Chino, ang durasyon kan trafikong iyan dyan, over? After concert lang po, sa aga, back to normal kami. Then, we are planning na sumasunod na concert, baka ilipat ni sa sports complex. Ayun, opo. Pero ngunya nabanggit tabi, Senyor Alcalde Chino, ang konserto, igwan, nag-abot na yata sa mga kunyan, performers tabi? Ayun po, yan na po, sinda sa Legazpi nun yan. Oho. Anong oras an pun kan konserto? 7 p.m. po, may start kita, may mga front man. Then, around mga 8 to 9 p.m. aluwas artist na po. Ay, opo. Ano ang nakapalaman ngunyan sa Longaniza Festival tabi, Mayor Chino? Well, sa program po, igwamang giraray kita. So, the usual na mga competitions, dinagdag talag is more on concert. Digdingon yan sa Longaniza Festival po. Opo. Imbitasyon tabi sa Gabos para sa Longaniza Festival. Sige po, sa Gabos po, inimbitaran po kamo na makiugpa sa Samoyang Festival dito sa Ginubatan. Dakol po kita mga events na pwedeng abangan. Opo. Hapot po. Noarin mo ako dyan papadumanon. Mario Joseph. Patulog na po, Sir Teo, na magbigay ka. Mag-confirm ka lang na palupod ako nga pay. Mabuhay ka, Mayor Chino. Mabuhay. Sige. Hindi pala na pinag-mimiro namin ni Mayor Chino. Oh. Pag kumanin yung mga tukuan, sa mga di natupad na pangarap pala nila. Walang hiya kayo. Kaya hindi members ka sa Guliang Bayan, DSK Federation President Pacardo, kagawad Mig Amano, Isay Flores, kagawad Lando Palabrica, kagawad Primo Pintor, ABC Federation President Ando Namya, mga department heads, si Madam Joy Maravillas, very active on yung mga department heads. Yun yaw digditabi pa de. At yan, sigurado, tatawo nini. Ito na ang ruta. Sure ball. Sarado na ang sentro sa mga oras na yan. Yan tabi pa de. Ito yung mga dagdag na informasyon from Ginubatan. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadring Jimmy. Mabuhay Longaniza Festival Padingnal. Sinasabi ko Longaniza Festival. Masiram baga talaga yun na unique man Padingnal ang kuan ang Longaniza de Ginubatan. So saradit sa nabaga. Talagang mapapagulpi ka ning ungit lalo kung sinanglag. Sus Mario. So pakasanglag baga kan maluto pati Padingnal. Subako man na masyadong fluffy. Subako bagang kunyan mapulot. So medyo tostado sa naning diit sana. Yan ang suba kong malanahon. Kargado nin bawang pagkatapos tirahon mo kan Longaniza Ginubatan. Ali dyan kay Alcalde Chino. Sus na sinasabi ko sa inyo. Mabuhay Longaniza Festival dyan sa Ginubatan. Well, congratulations palantabi sa satuya man kunyan. We should give credit and matauan taning impormasyon ang tao sa performance kan sa tuyang pinag-ilihir na personalidad
partikular si Congressman Joey. I for one igwa kita nin kamautan man kuta na if you may matutugutan nindo na ining mga trabaho kan sa tuyang elehidos opisyales na nag-excel sinda maaraman taman tanganing mabuhay man niya to ang flame of hope baga sa Pilipinas. Bako na sana itong ngunyan paano we are preoccupied by all the negativities na sana namumuya kita ang pagparahilingon pagpara-apresyaron so negatibo na bareta natadaw ta namumuya kita kaan iyong piga-apresyar niya to so pagnudi sa gobyerno so pagtino sa gobyerno pagkatapos na pagnudi buda pagtino day maning konklusyon day maning pinag-opresir na alternative na paagi tanganing itong kanudian na ito mabulong lamang. So sana sa paagi man kan sa tuyang pasistema digdi in our own little way na aramta diit ang nagkukunya di pag nagdidiskutir katanin mga marayrahay diit ang nina-apresar mas gusto supig tatamuyaw ta so nahiling ta so kanudian so nahiling ta so kagabatan Mario Joseph naman Okay. So, congratulations kay Congressman Joey Sarte Salceda. Natawan siya kan gobyerno ning rekonosimiento sa pagikan ining sa depensa civil, imaging kan sa depensa nasyonal itong so Hall of Famer award, Hall of Fame award na ipinag tao kay Congressman Joey ining Dangal Bantayog ng Katatagan Hall of Fame awardee. Ang konsepto paano is na-rekonisir so esfuerzos ni Congressman Joey as an elected official being a congressman and kaito pang panahon na siya gobernador digding ngunyan congressman. So sa iyang mga ginibong lakdang through legislation sa Kongreso and ang pagiging chief executive niya kan gobernador siya kan Albay na ang bottom line is to strengthen the foundation kan gabos na sektores kan komunidad lalo na yung pig-apon niya tong resiliency and manungod po sa disaster mitigation, preparedness, adaptation and everything. So iyan po pinakusog ang pundasyon kan sosyudad kaya na-preparar po bako sa nadigdi sa Albay pati naman po sa bilog na Pilipinas through policies, policy making sa Kongreso kan manlailain manalakdang to strengthen and to bolster yung katatagan kan sa tuyang komunidad disaster resilience, mitigation, action as in iba pa. So Hall of Famer na dyan si Congressman Joey. Pinagtao yan duman sa ika-36 na National Disaster culminating activity sa Campo General Emilio Aguinaldo sa Quezon City. 36 NDRM culminating activity, Dangal Bantayog ng Katatagan, Hall of Fame of the Philippine Disaster Resilience Champions on July 31, 2024. O kanakaagi ining kunyan kaso hapon. July 31 yan, duman sa Campo Aguinaldo, dangal ng Bantayog Award. Tabi. Ito. Award is given to Honorable Joey Sarte Salceda, District Representative, Albay, 2nd District. Yan. So the Office of Civil Defense proudly awards this certificate of recognition to Honorable Joey Sarte Salceda, dangal ng Pilipino sa pagtataguyod ng pribado at pampublikong katatagan, for his remarkable dedication to the field of disaster risk reduction and management, as well as his advocacy for community resilience. Honorable Salceda has made significant contributions, including the establishment of the Albay Public Safety and Emergency Management Office. He pioneered the establishment of the Climate Change Academy in Albay, the first in the country. He is recognized as the Greek economist and the father of the Albay and Manila Declarations on Disaster Risk Reduction and Climate Change Adaptation.
Both declarations paved the way to the enactment of the Republic Act 9723, the Climate Change Act of 2009, and the Republic Act 10121, the National Disaster Risk Reduction and Management Act. These laws establish disaster risk reduction and climate change adaptation as national and local priorities for building community resilience to climate change impacts and disasters. Under his leadership, the province of Albay received the Gali Pook Award for Outstanding Governance Program on Disaster Preparedness and the Gawad Kalasag Hall of Fame Award for Best Disaster Risk Reduction and Management Council for 3 consecutive years. Additionally, his contributions have been recognized internationally as he was honored as the first senior global champion of disaster risk reduction and climate change adaptation by the United States International Strategy for Disaster Reduction and appointed as a member of the board of the Green Climate Fund. Adhering to the zero casualty principle, he consistently implements various programs to enhance community resilience through capacity and preparedness building. His efforts are also directed towards ensuring environmental protection in the province of Albay and achieving sustainable development. His dedication to championing local disaster risk reduction and management is commendable and serves as a noteworthy example for others to follow. Presented during the National Disaster Resilience Month culminating activity this 31st of July 2024 at the Tejeros Hall, Armed Forces of the Philippines Commission Officers Clubhouse, Camp General Emilio Aguinaldo, Quezon City. Ladies and gentlemen, Honorable Joey Sardi Santeta, District Representative, Albay, 7th District. Oh, yan natabi ano. So sa tuya na pinag-istorya sa Indo, madali sa nata punason ko ining pulbo ko sa tuong pisngi. Maputi on palan, Maria. Dahil ko nahiling duman sa salming. Oh. Iyon na so sabi ko bagatabi sa Indo during his tenure as Governor of Albay for 9 years or so. Duman baga na midbidang kita nagpuon yung Albay internationally because of the policies being chief executive kan Albay na napundar nin maray so sa tuyang sosyudad sa pigapod na resiliency, zero casualty, and iba pang mga lakdang manungod po baga sa disaster mitigation, adaptation, and everything else. In fact, bako sa nadigdi sa Albay dahil tanaging matatag kita digdi ka ito, nagtatabang kita sa inman na lugar sa Pilipinas pag igwaning mga mayor na kalamidades na minabutwa, so Team Albay nagpapadara dumanin kompletong pakete. Igwa sa salud, igwa sa engineering, igwa sa tubig gabos. Tagabos iyan na ipundar kito during the tenure of Governor Joey, ngunyan 2nd District Congressman na siya. Ang mga bagay na yan, naipundar yung APSEMO and namidbidan baga yung Albay international sa climate change adaptation. In fact, nagisya ka ito naman na kunyan itong so pamayabagan Green Climate Fund. Congressman Joey, being an economist, recognized worldwide kan mga manlain-lain na grupo ekonomiya, nasyonist ekonomiya, ginibo siya kay itong chairman kan Green Climate Fund kang United Nations. Yan. So, naipundar ni Congressman Joey, iyan na mga bagay naan, digdi sa probinsya ng Albay. And after which, kan siya na yaon duman sa Kongreso up to now, duman naman siya sa policy making. Dakol baga siyang mga ipinagpasar na mga leyes, ngunyan nga niyan, ipiglalaban pa ni Congressman Joey, ining su kunyang kutaan na sa Disaster Risk Management Office, na Department of Disaster Reduction yata yun, basta arog ka yan, ipiglalaban pa ni Congressman Joey. Taigwa, very encompassing an sa iya kan ideya, an sa iyang horizon kan manungod sa disaster mitigation, adaptation, and everything else. So, among others, yan po ang ipinagpundar ni Congressman Joey. So,
executive-wise, yaon po ang probinsya ng Albay ang ehemplo kaiyan manungod po sa katatagan sa disaster and policy-wise, policy making, dyan naman po sa Kongreso. Dakol ang mga ipinagpasar dyan ni Congressman Joey. Kaya natawan siya ning rekonosimento kan gobyerno nasyonal inibagang kasuhapon sa ultimong aldaw kan bilog na bulan na pag-obserbar niya to kan Disaster Resilience Month. Duman sa Campo Aguinaldo, tinaawan ning ondra kan si Congressman Joey. So that's the workings man kan sa tuyang mga ilihidos opisyales. Tabi, maaraman taman lamang tanganing mabuhay-buhayan kita bako na sa nang puro negative man So Congressman Joey, salamat and igwa pa nga ni isang naresibiyat saro siya sa mga top performers sa mga kongresistas man digdi sa Pilipinas, partikular sa Bicol. Nakakuha siya ning sobra sa 82, 89 point something ata yun Medyo hararom na paano sukunyan. So sa tuyang record, madali. To be sure, ikunyanta daw, i-scroll ta. So sa tuyang kunyan digdi mga records i-scroll natin yung records ta. Hain na ito. Yung award pang na-receive, na-recognize siya ning sarong award giving body duman sa kunyan sa iyang performance as congressman tabi. Yan, basta nasa halangkaw, saro siya sa top performer na congressman digdi po sa Pilipinas, digdi po sa Pilipinas ining si Congressman Joey. Ito so Hall of Famer na ito. So pinag-unabitan niya to, permi na siyang na-recognize diyan. Puon mo niyan, sige na ang recognition kaan. Kumbaga nakatataknan sa nakatakudnan sa iya tabi. Yan. Yan na hararom na so hararom na kaya tabi Yan. So sa tuyang record ka ito. Di ko kayo naisurat sa papel. O basta natawan pa siya ng rekonosimento saro sa mga top performing legislator sa bilog na Pilipinas, partikular digdi po sa Segundo Distrito kan Albay. Ito 89.2, tama nga naman 89.2 highest approval rating among all congressmen in Bicol. Second isa sa Bicol 89.2% yung RFMD Foundation Incorporated ang survey kaini o kaya nag-ibalwar kan performance kan mga kongresistas and ining si Congressman Joey highest approval rating among all congressmen in Bicol. RPMD Foundation Incorporated Comprehensive Performance Assessments in the House of Representatives. Yan. So siya ang highest among all the congressmen digdi po sa Kabikulan with the 89.2%. Pinag-aseso sa indang performance sa Kongreso, iyan po ang resulta. So congratulations sa satuyang kongresista kan Segundo Distrito kan Albay. Oras Pilipinas 9:31. An oras hatod sa Indokal. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Sa paulit-ulit na hilo, lata at putla, baka iron deficiency anemia na yan. Take Camerate FA, the blood vitamin. Unilab, yan ang alagang Unilab. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Generica Drugstore. Damang-dama ang ginhawang generika. Para sa ginhawang damang-dama mo, visit your nearest Generica Drugstore. Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, ligas sa city feels so good. Sa Pedro naman ang laoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Kapos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad at simpang salud, para sa gabos na ligas venyo. Kung si Sunshine at your service pro, para sa gabos na ligas venyo.
Mula kalidad ng gamot at vitamins ng Unilab at RightMed hanggang pampaganda ng UL Skin Sciences, alagang Unilab yan. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, ganado! Sa pamilya, ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay ganado sa kalusugan! Liverade, it's liver lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ikalawang distrito, mayroon akong paborito. Siya'y may prinsipyo, may puso sa tao. Nooy binapangarap, ngayon ay nahanap na kita. Tapat na panggogobyerno, serbisyong makatao lahat. Sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asim kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kinap na nasaba, asim kinap ng pamilya. Asim kilig, gusto ko pang kumain ng sinigang na love namin. Extra rice pa! Knorr! Experience a night filled with extraordinary joy, love, and inspiration through music and praise. Experience God's love in a beautiful way. Nasa iyong palad ang iyong likha. Come, celebrate your faith and receive God's more with the Expand Worship Celebration 2024, a benefit worship concert with Brother Bo Sanchez, our renowned motivational speaker, Catholic lay preacher, book author, and founder of the Feast and Light of Jesus Family, along with Brother Alvin Barcelona and Brother John Escoto, happening on August 24, 3 p.m. onwards at the Ibalong Center for Recreation, Legazpi City. Tickets are available at the LCC Business Center near you. Visit, like, and follow The Feast Bicol for more details and promos. Brought to you by The Light of Jesus Family, The Feast Bicol Community. Madya, makisumaro, magresibi. Be part of this bigger mission, and together, let's receive God's more. Hashtag Receive Expand Worship Concert 2024. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim, at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kremel S tablet. Hyper bilis-bilis-bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag-Kremel S tablet na. Unilab yan. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simethicone is the generic name of Kremel S. If symptoms persist, consult your doctor. 7 healthy habits para sa high blood, hypertension,
alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kitang mga Bicolano, uragon! Sabay-sabay manan mga kadepeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak, o may kalintura, discarding uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Igwa akong may picture, tuwa na visto mo. Si Jessup Salceda ang kaibahan mo. Dakol na patunayan na matean ang serbisyo. Ang progreso, minapulos na, ipapadagos ni Jessup Salceda. Serbisyong may puso, yan nga si Jessup Salceda. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. For everything that's true, choose what's true to you. Dahil ito ang GSM Blue. Choose what's true to you. Kasama ang GSM. Try the true flavors of Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Light Gin. Drink responsibly. Mayong tusok-tusok. Sa Tabangkan Vitamin B Can Farex. As in proper diet and exercise. Far-excited ang mga kamot. Far-excited maglagari. Parex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Maginhawang araw! Dimples Romana po. Uy, Dimples, andito ka rin. Salamat sa pagrekomenda mo dito sa Generica Drugstore, ha? No problem, Nay. Musta lang pakiramdam nyo? Maginhawa na. Salamat sa maalagang pharmacist. Nabigyan ako ng generics kasing bisa ng dati kong branded na gamot. Pero sa presyong mas abot kaya. May libreng konsulta pa with their partner doctors. Kaya damang-dama ko ang ginhawa dito sa Generica. Yan ang ginawang Generica. Ramdam sa lahat ng Generica drugstores nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Pag ginhawang Generica, damang-dama. Sa Generica Drugstore, tara na! Sa Generica Drugstore, dama ang ginhawa. Yan ang ginhawang Generica. Anong
asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kilap na taba, asim kilap ng pamilya. Asim kilip, gusto ko pang kumain ng sinigang na love namin. Extra rice pa! Knorr! Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Gobernador na, abogado pa, yan si Governor Grex Lagman. Dakol na programa, dakol nang naitabang sa mga parao. Mapati sa edukasyon na imo maikumpara. Kung ang ururon naman sa kalamidad, sinisigurado ni Gov Lagman ang satong seguridad. Warang pinipiling edad, paghabot sa pagtabang, gabo sa iya paranday, daig diyang nakakalama. Supisyenteng bulong sa mga ospital, pag-asikaso kampon sa gobyerno nasyonal, pag-usbong kibanwa sa iya iyang gigibuhon. Mga pangako niyang dain niya bastang papakuon. Mga barangay sa iya ay urugma. Kung tatao makitaw, talagang si Gov mapuutod. Pamilyang Lagman, probado na ang serbisyo. May paninindugan, asin ugwaking prinsipyo. Gobernador Rex Lagman, tunay na padaba ang albays. Gobernador Rex Lagman, maaasahan. Can't achieve daily goals dahil sa paulit-ulit na hilo, lata at putla? Baka iron deficiency anemia yan. Take doctor-prescribed Hemarate FA with 60 milligrams of iron recommended for Filipinos. Per DOH AO number 2010-0010 with proper diet and exercise. Daily goals achieved with the help of Hemarate FA, the blood vitamin. Alagang Unilab yan. Iron, pyridoxine, vitamin B6, cyanocobalamin, vitamin B12, folic acid is the generic name of Hemarate FA. If symptoms persist, consult your doctor. Ikalawang distrito, mayroon akong paborito. Siya'y may prinsipyo, may puso sa tao. Nooy pinapangarap, ngayon ay nahanap na kita. Tapat na panggogobyerno, serbisyong makatao lahat. Tara na! Si Kaloy ang disloria, kapuso, kapamilya, kalalahin natin siya. Kaloy ang disloria, kalinga niya sa masa, tayo'y magsaya. Camille Prats Yambao po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Ang lakas mo, may ilalakas pa. Sa Revigon Forte, may muscle-building amino acids tulong para mas lumakas ang katawan with proper diet and exercise. Pag malakas ang katawan, lumalakas din ang loob. May lakas para sa ambisyon mo. Revigon Forte!
Lakas. Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. Si Pading Jimmy. Ano giraray ko? What's happening, Pading Jimmy? Yes, salamat tabi pade. Follow up niya to ini. Oo. Kanso na parita niya to kaso hapon. Yes. Nasa ruang barangay, duwaan nakakasakop na munisipyo, Oho. duwaan congressman na nakakasakop. Dahil na simento. Dahil problema Oho. sa DPWH Second Engineering District Oho. sa pamamayo ni District Engineer Warren Azotea, ang pagpasemento kan lubak-lubak na tinampo sa Barangay Salvacion, sakop kan duwang munisipyo, Kamaliga, Sinobiliar, asin silang distrito, second asin third district, ang kaipuhan lang, sigun sa district engineer, kan second district, determinaron kan lokal na gobyerno kan Kamalig kung saan ang sakop nindang area na kukongkitohon dahilan sa base sa pahayag ni District Engineer Azotea, importante ang sukol o laba para madeterminaran maninda kung guranong pondo o budget ang kaipuhan. Yun. So kaputol kan salbasyon na tinampo na pinagkaklamarman kan Hobiliar, 1/4 kan tinampo, pahala naman sinda dahilan sa may DPWH man na nakakasakop sa sinda Yan. sa Third Engineering District sa lindong man ni Engineer Cornelio Relativo. Yes. Ika-confirmar pa kan District Engineer kan Second District ang sinabi ni Mayor Jerem Arcangel taon 2022 dirihira naman ang siya kaini ni Congressman Joey Salceda na ipatrabaho na ini. Kung saan nagkapirang metros na ipakongkreto ninda duman sa nasabing barangay, nangyaring na pondo por medyo sa dahi nga ninklaradong sukol kung saan isusundo ang pagtrabaho kan Second Engineering District. Anabo mangyari ni District Engineer Azotea natibad lumampasinda sa teritoryo pag-render kwenta sinda paan masalaan na encroachment. Nya bako ana arog kan iba na antupad pwede mo na darahon sa ibang distrito pwede na ma-arrange. Pero ining paggastos ninikan sa infra kunyan iyan talagang dapat sa distrito mo lang. Exacto ini. Ang tupad baga Pading GB pwede na i-arrange sa national government. Pwede yan ngayat taga second district ka darahon mo sa first. So first darahon mo sa third, so third darahon mo sa pwede iyan na ikuan. Pwede yan allowed iyan ka national government. Pero ining infra kung talagang taga segundo ka, dumang ka sa taga segundo pag infra. Eksakto ang labat. Simple sa pondo, madipindi duman. O sumubra kang sarong metro, o madali ka, ombudsman ka buda sandigan. Ang bagay na ini, dapat talaga paghururunan kan duwang alkalde, kan Kamalig, Hobiliar, duwang district engineer man, kan second and third district, duwang congressman, Congressman Joe Salceda o kaya Congressman Didi Cabredo. Yes. Maswertiyon ko ta na ining kuhan. Maswertiyon ang barangay. Duaan alkalde, duaan congressman. Dua ang district engineer. Dua district engineer. Pero doon nasugpon. Yun naman sa na ini. Sige. Sa level ni district engineer Warren Azotea, oras na lokal na gobyerno kan Kamalig itukdo sa senda ansa indang jurisdiction dahil lamang da sa sayanin problema na ipatrabaho, ipasimento ang tinampo ninuli sa dating may kasuguan sa saya si Congressman Joey Salceda asin may pundok siya na pwedeng mapagkuanan nadugtungon ang nasabing tinampo. Importante sukuan kuritan kung saan naggansulindero sana kuritan yan. Sige. So naipabot naman na ito ini sa level ka o garing day niya to personal na kakahuron pa si District Engineer Cornelio Relativo pero na-relay na niya to ini sa tagapagtaram niya si Madam Jolie Anyonevo and na-relay naman ini sa District Engineer Canter District and kaso hapon nga ni mismong si District Engineer Warren Azotea, Pixo Gotulos, aktibado talaga si District Engineer Azotea. Iyan ang at kuwan. report mandatulos niya ni kay Congressman Joey Salceda. Sinogo sinda Sir Art Gomez and Sir Richard Dizos na hilingon na ansiring na sitwasyon and adalan kon ano man ang gadaan posibilidad
na mapuna na trabaho, pero magdidepende ni sa kolaborasyon na Mayor Kaloy Baldo. Iyon ang work ethic ni District Engineer Warren Bong Azutea. Pag-igoning validong concern, pipa dumantulosan, paminsan nga ni, bakong paminsan, most of the time, ang DE mismo kan second, si Engineer Bong Azutea, ang minapasiring duman. Iyo, may bilog kaya siyang quick reaction team. Muna, kasuhapon siguro na dangog, na isiyan so problema. Kaya pinadalagan duman sa Raser na Art na Gomez, inordina ni Engineer Bong, dumanon, determinaron ang problema, solusyonan kung pwede na. Tangan, si Mayor Kaloy Baldo man, kung madangog man i-order na niya dyan sa DPWH Engineer Warren Azutea sa Inbaya Sundoan Kamalig. Sukurit, imustra ng maray, sukurit. Imustra na dyan. Sige. Mga Warren, magnakaor naman niya to si Mayor Kaloy Baldo sa inang 3/4 na pigapot. Sa inmanan 1/4. O di ayos. Sakop ka no bilyar. Aktibado tulos, Second District Engineer Bong Azutea. Matitulos yan. Sir Gomez and Sir Richard De Jesus. Reported na ito. Ipapabot man ito kay Congressman Joey Salceda. Okay, sige. Yan tabi pa rin. Ang sa tuyang follow-up report, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadreng Jimmy. Yan yung bagong twist kan istorya. Pinaaktibara na ni Engineer Warren Bong Azutea kan Second District Engineering Office. Determinaro na ang gabos-gabos yung espesipikasyones kaan sa inang kurit talaga tanganing mapasimento insofar as yung teritoryo kan Second District is concerned. Diyan sa problema kan Kamalig Buda itong nearby barangay man kan Huvillar. Yan, tabi tanganing makuritan sa insa nasuhanggan na linderos na sa indang pasimentuhan na nasa irarom kan jurisdiction kan Second District Engineering Office. Pa-action todos yan. Yan ang work ethic ni Engineer Warren Bong Azutea. Daing dakol na hururon. Pag sa trabaho, diretsuan. Asikasuhon iyan, tabi, Second District Engineering Office. Taday mapupwede man, kaya pipadeterminaran sukurit, taday pwedeng ang pundo para sa Second District insofar as infra is concerned, day pwede yan na i-value sa ibang distrito. Unlike kan tupad, ang tupad pwede na mai-arrange, gulpi baga, universal baga ang tupad yang pwede na i-arrange tabi. Igo kitang mga nakakahurungkan both sa legal aspect and sa tuyang mga sources diyan sa kunyan sa dole pwede iyan na i-arrange tabi takon na nga ipuduman pwede ang natabangan sa ibang distrito halimbawa. Iyan ang katotohanan kaan. Ngunyan ining sa infra tabi dai mapupwede. Kaya pipadeterminar baga ni Engineer Bong Azutea sukurit sagod sa insanaan Second District Engineering Office mapasimento iyan diyan sa may Kamalig bago duman sa teritoryo man kan Third District Engineering Office. Si Joshua nasa linya. Joshua, good morning, go ahead. Yes, Sir Tio, good morning. Good morning sa mga paraan tabay sa dagdag pa niya itong bareta para sa protection man kan mga anti-smoking enforcers. Pinag-iisipan ngunyan Sir Pio na bakalan sindanin mga body cameras. Sigun tabi ini Sir Pio kay Consial Sunshine Imperial ang pamayo kan Committee on Health sa Sanggunian Panlungsod kan Legazpi City. Dahil may nakakaabot umano sa iyang istorya na may beses na ining mga anti-smoking enforcers pag may natitikitan, may na ururag-urag, difficile umano sigun ki Sunshine. Anong umano? Subuot, gamitin mo subuot tabi, subuot. May istorya kaya Sir Pio na nakakaabot kay Consial Sunshine na nag-urag-urag pag sinda natitikitan kan mga anti-smoking enforcers. Kung kaya na problema na nahihiling ni Consial Imperial kung magkabaliktadan lugod direct man kan mga enforcers. Iyan, tama yan na pinagsasabi ni Councilor Sunshine. It is for the protection both kan enforcer and itong transgressor itong pigtitiketan. Tanganing ang gabos nasa kurit sana, kumbaga gamiton ta naman termino kasubago kurit nga kurit nasa tama sana kumbaga yung rules of engagement nasusunod. Correct tabi Sir Pio. Kaya sa nababanggit na kasudba sa press conference July 26 na proban sa IRR
kan bagong ordinansa na minabawal sa sigarilyo as in vape digdi sa Legazpi City kung bako sa designadong lugar. Opo. Pero ang full enforcement kay ni Sir Pio sa January 26, 2025 na may 6 months na palugit. Sa laog kaya na 6 months na yan, sigun kay Imperial, iyon ang oras na gagamitin niya para maisakat ining planong ini sa sanggunian panlungsod. Mahagadan ang suportakan sa iyang mga pagriribang konsihal, asin makapag-bakal man tulos kan mga cameras. Pag-abot kan full implementation, dapat ang target, igwan naman ang mga body camera ining mga enforcers. Roger to that. Sige. Yan pa di Sir Pion, dagdag na barata, Joshua Bino, PCGT. Thank you so much, Joshua. Anong abiso mo tabi Pading Nald? Si Pading Jomar, pwede pa o. O sige. Pading Jomar, medyo inabot na kay kan oras. Huwebes ngunyan, pag 10, may PhilHealth kita. Salamat kan sa idong pagantabay. Mahal na amang Diyos magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan.